Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj txog tshav pob ces neeg mus tsis tag li na, tsis tshua tuaj li lawm, tsis muaj hluas nkauj tuaj coob na, tuaj tsawg tsawg li no lawm xwb. Ob tug ntawm no tab tom hais kwv txhiaj na. Hluas nkauj hluas nraug ces tuaj npaum no xwb na, pab no kiag xwb na, tom tej tod ces tsawg tsawg lawm na. Tsis muaj hluas nkauj tuaj lawm lauj no no. Cov nyob deb mus tsev, ho cov nyob ze los tsis tshua tuaj li. Lawv tsis tuaj li lawm ces tsawg tsawg xwb na. Kuj muaj qee tus hluas nkauj, tshuav qee tus hluas nkauj zoo nkauj tag zog no tuaj. Ob peb leeg no tseem muaj tej tug hluas nkauj thiab. Pom pob lom zem kawg nkaus na. Kuj tsis coob lawm tiam sis kuj tuaj ob peb leeg no ces tseem lom zem kawg nkaus li no na. Muaj ib tug ntawm no zoo nkauj tag zog thiab, tiam sis tus nrad zoo li muaj hluas nraug lawm, tsis paub tus pem no puas tau muaj na. Muaj tej tug tseem zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Muaj tej tug ntawm no zoo nkauj kawg nkaus thiab. Npaj kiag tug zoo nkauj los txog no lauj. Tuaj zom zaws lawm, tej zaum tseem tuaj tsis tau txhij tsis tau txhua xwb. Tuaj kiag pab zoo nkauj txog ntawm no thiab. Ob, tsam no thaij kiag ces tuaj coob zuj zus lauj. Ntawm no zoo nkauj kawg nkaus, tab sis muab kaus nti nti. Ces kuv thaij cov zoo nkauj peb saib na. Ntawm no zoo nkauj kawg nkaus na. Loj siab zoo nkauj tshaj plaws na. Cov nraug tham na. Nyob zoo hluas nkauj, tham yees ib qho dua na. Koj lub npe hu cas ne? Koj lub npe hu cas ne? Me no xeem Muab Sia. Thov txim na. Tsis muaj hluas nraug lawm nws thiaj li tsis kam na, tiam sis tsis ua cas, peb mam mus nug tus tshiab tham tus tshiab na. Nkauj coob coob kawg nkaus na, tsis tshua tshua na, tsam no tuaj coob zuj zus na, yuav puv tshav thiab ntag na. Coob coob ntawm no na. Tseem ntxov ntxov, hluas nkauj hluas nraug tsis tau tuaj xwb. Xav tias ntshe tsis tuaj lawm tab sis tsam no ces tuaj coob zuj zus lawm. Cov tab tom tawm zog tuaj los kuj muaj, cov twb tuaj txog los kuj muaj, ho cov tseem npaj tom tsev los kuj tseem tshuav na. Tsam no yeej tseem yog sawv ntxov xwb ces hluas nkauj hluas nraug tuaj tsis tau txog xwb. Tseem tshuav, muaj ib co tom no, ces kuv mus thaij rau peb saib na, nrog nws tham na. Xav yuav mus puag tod tab sis mus txog tod lawv muaj hluas nkauj lawm, lawv muaj txiv lawm, tus hluas nkauj tod muaj txiv lawm no ces tsis yog hluas nkauj lawm, yog lawv poj niam xwb ces rov qab los thaij tom no saib cas no zoo nkauj, saib tus twg zoo nkauj mam li thaij rau peb saib na. Hluas nkauj tuaj coob coob kawg nkaus no thiab. Tus tsis muaj hluas nraug mas thaij tus twg zoo nkauj uas tsis muaj hluas nraug. Ho cov muaj lawm ces yuav tsis thaij na, rau qhov tsam ces lawv tus hluas nraug chim thiab. Los yog tias lawv muaj hluas nraug lawm ces txawm thaij los yeej tsis ntxim pes tsawg. Muaj ib khub ntawm no thaij kwv txhiaj na. Hais kwv txhiaj kho siab kawg nkaus na. Muaj ib tug hluas nkauj tom no zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ne, peb nrog tus hluas nkauj no tham. Nyob zoo hluas nkauj, koj tuaj qhov twg tuaj ne? Hluas nkauj nyob tom Phav Xais, koj npe hu cas? Maiv Tooj, xeem Muas tsi? Xeem Muas Yaj. Tuaj si pes tsawg leej? Puas lom zem os? Tuaj tau tsawg hnub no lawm? Nrhiav lawv tus hlub lawm los tsis tau? Tsis tau lawm. Neb tus hlub koj yom? Zoo nkauj tshaj plaws li. Qhia koj tus Facebook thiab tus lej xov tooj seb. Maiv Tooj Yaj yom. Tus lej xov tooj ne yog li cas? Tus Facebook tso daim duab profile zoo cas no, tso li cas? Koj yawg Hmoob xiav tsi? Xiv xiav los? Ua tsaug na, thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav ne. Ua yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab loj siab zoo nkauj tshaj plaws na. Ntxim hlub kawg na, saib na, zoo poj niam kawg na, cov loj loj no na. Hluas nkauj tuaj zom zaws na, ob tug hluas nkauj no zoo nkauj tshaj plaws na, loj siab tshaj plaws thiab. Loj zoo nkauj kawg nkaus na, loj siab tshaj plaws, cov hluas nkauj siab siab ib yam ob tug ntawm no muaj tsawg na. Ib khub loj siab ib yam nkaus na. Hnav kiag tib xim khaub ncaws thiab.